Кундустуг аржааның чанында достуруу оваазы. Санкциялар ёзулалда келген чон тускай шериг операциязында оолдары бар иелер, херээжен улус. Шеригжилерни деткип, оларның кадыы, амы-тынын камгалаарынга тускай чорудуп турар ёзулалдан диленип, мөгейип, чалбарып келгеннер. Мээң өөм ээзи Монгуш Күдеш-оол Петрович, эжи мында шериг операциязында. Мында камгалал дилеп, эжимниң бүгү-ле тыва оолдарывыс онча-менди чанып кээрин дилеп келип, бүзүреп тур мен, ийе. Санкциялар ёзулал дээрге черниң ээлерин кыйгырып, олардан диленип, арыглаашкын достургуну кылганы болур. «Алдын хүн» хамнар ниитилелди мындыг ёзулалдарны чаңгыс эвес удаа эрттирип турарлар. Бо саңны болза бистер ам салып, эки оран-таңдывыс ээлеринден диленип, от чаяачывыс, от чемгерикчивис ээзинден диленип, оваа хаңгайывыс ээлеринден диленип, алдын хүнүвүс, мөңгүн айывыс, дээрде деңгелеривис, дээр адавыс, чер иевистен диленип, бо ырак черде дайын-чаада оолдарывыстың амы-тыны быжыг, хей-аъды бедик, дүрген онча-менди кодан хаачазынче чаныкылап келзин дээш эки диленип, өгбелеривистен, дөс чаяаннарывыстан, ээрен чаяаннарывыстан диленип, ынчалдыр саңны болза салып турар «Алдын хүн» хамнар ниитилелиниң чаяачы башкылары. Саңче чүгле ак чемни салыр, ол дээрге бойдуска, черниң ээлеринге хүндүлел, бурганнардан диленирде оруу ак болурун демдеглеп турар. Келген кижи бүрүзү тыва далгандан, саржагдан кылган борбак дүрзүлерни холу-биле кылып, күзелдерин чугаалаар. Иелерниң, шеригжилерниң чоок эштери, бистер чүгле чоок улустарывыс оолдар онча-менди ээп чанып келирин диленип турарын чугааладылар. Ёзулалды эрттиреринге бойдустуң бедик күштери оолдарны камгалаар боор дээрзинге келген кижи бүрүзү бүзүреп турар. Тыва далган болгаш саржагдан кылган дүрзүлерде самыранган күзелдер билдингир: чүгле оолдары база адалар, дуңмалары чүгле онча-менди ээп чанып келир болур. Чечек Бирлей, Эртине Ондар, Кулдегин Ашина, 108 дугаар канал.